Ayan na guys. Ayan na guys si ano, Idol oh. Papaliparin niya na yung ano. Yung motorbike niya. Enduro. Ayan siya oh. Yan naman yung view oh. Ganda oh. Ayan oh. Maganda. Ayan oh. Ganda ng view guys oh. Ayan oh. Yan na. Bah. Yan Idol. Warm up. Tama yan. You know. Grabe talaga siya Idol oh. Ayan na. Lilipad Idol. Ayan oh. Ayan na siya. Ayan na. You know. You know. Woo! Ay, galing. Asa galing ah. Ayan na guys oh. Ayan na, alam mo. Hindi na yun dyan oh. Ayan siya dyan eh oh. Oh. Iikot muna siya doon eh. Doon. Bibili yan doon. Doon na. Doon. Yan doon. Bibilo doon. Yan doon. Isa pa. Yan o. Diyan sa bibilo eh. Ayan. Makikita siya dyan o. Yan na. Ayan na si Cowboy. Round 2 si Cowboy. Yan o. Yan na si Cowboy. Ayun, may attraction guys sa ano, sa park na to. You know. Ayun na guys. Ayun naman yung tanawin guys, ang ganda oh. Oh, papasanol na lang eh. Ayun na guys, yung main attraction. Ayun guys oh. Motor ride siya eh oh. Oh. Kaya yan Idol. Oo, kaya yan. Kalma lang. Kaya yan Idol. Nawalan ng gas yata. Naubusan na yata si Idol ng gas ah. Kasi naka 30 ikot na si Idol eh. Mula pa kanina eh. Ano na lang. Babawi na lang si Idol. Naglak na yata. Ayan, naubusan ng lakas si Idol, ng gas. Kaya relax muna. Pahinga muna, siyempre. Ayan siya eh. Mag-adjust na si Idol, o yan na siya. Iniwanan yung kabayo ni Idol, o yan o. Na-flat yung kabayo. Yan o. Kaya yan. Nauhaw. Ngayon guys, o. Yan naman yung view, o. Yan o. Hindi kinakaya na Idol eh. Ayan siya guys. Maganda ng view guys oh. Ayan oh. Oh, tingnan naman guys. Ayan, lumosan na naman yung main attraction oh. Oo, ingat lang Idol. Ay nako. Mababaw pa yung oras. Relax lang. Yan
Ano si Idol, guys. Magagas na. Mukhang naglak no. Ayan siya. Nabubuelo si Idol pala eh. O magagas, paikot na lang doon. Maahon pa at materik dito eh. Bumalik guys. May kinaya ng power. Yan na. So thank you guys. Thank you for watching. Follow for more.